Lalu tu berita ke penudi. Sepenyampau 380 projek dengan unit perkara-perkara bukai Unifor udah mujur dipejalai ba tahun 2025 kena belanja sepenyampau 90 juta ringgit dikena ngagak bangunan ngau nyeletik rumah sembiang pupu pengarap di Selampur Sarawak. Sapi Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah Bisi 129 sekolah mission ba negeri tau megak nerima bantu belanja sepenyampau 20 juta ringgit dikena ngemana perengkah guna serta nentu ke alai belajar ati likun lantang ngau kondusif. This reflects the GPS government strong commitment to the need to build multi-faith communities and strengthen harmony among its people. Yang madah mengingat mai berjaku ba program Appreciation Unifor ati dipenyadi Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg hari Minggu. Dato' Amar Douglas Madah kenya hari tahun 2017 nyentuk ngagai 20 November tahun tu Raban Matau serta Nitiah Standard Projek Unifor udah ngatur sepenyampau 2,640 projek rumah sembiang ngau 652 projek sekolah mission ngau semuanya berungkus 475 juta ringgit. Hari penyampaunya 1,265 projek dah tembuk, 1,148 benua diperjalai, 73 bedau berengkah, lalu 154 nadai mari report. Untuk projek sekolah mission, 652 projek ya, udah dikemendar, ngau 375 projek udah tembuk. 239 benua digagak, 22 bedau belabuh, lalu 16 edak bedau mari report. And for those who has forgotten or not able to give a report, my advice to you, especially to the leaders of the churches and institutions, please advise them to report. Our policy is very clear. If we don't receive the report, if the fund has not been spent, do not submit new application. We will reject it right away. So I hope that is very clear today because it is important that this record are being kept for us to help us to comply with governance, with transparency, and with audit requirement. Kok ia rekod ti cukup besar reti dia kena mantu unifor dan ko peminta perintah dan tentu ke pelurus bak setiap belanja.